Pherangke press akorte atum phan 20 ST votat langso ang kang pen nang teman kardom pajiriglo adingang sama kardom pinil tum dak labang so press mit ke hang nang kok athe bangke nili non alom so pipen ang pachini ponpo Pherangke nili tum pini hang rapet press mit ini rapet tum phan nili pachini tum nili mad lage Bikram Hanse president 20 ST votat langso LAC committee lapen nili RA kursing timung okay hai central committee along organizing secretary lason dak si bida teron okay hai socheng constituency along president Chesterfield Crow okay hai alang li dak hamre socheng constituency along general secretary lason dak si dolang chesong be alang li votat lang so LA long youth wing secretary in charge lapen apu tenison timung okay hai alang li dak seniors leaders lo lapen long range teron alang li medak socheng along senior leaders lo lapen li tum APHLC long abarim leaders lo alang li men bang leader leader world crow alang li bang 1969 so APHLC movement hot penta mege claim dun long tama master bang atum lala lasi tiek penil tum pini press meet kang ni ana rap han pachini lo lapen pinil tum kang ni ponji athe nilihin pen ithini jai pon polake ke chengsi mini secretariat non Assam cabinet pen chaparai pon edlo lapen fan sanction pon lo locate pon edlo silchar phansi mini secretariat ke pek ponji labang sola lapen adun thu labang ke mukro along tim karbiang long atum tuliram rong hang ke hai tumpen japon si haladak illegal settlers po statement ki pidam pen ing samjin tangdet pi laso amme kang thurnam thu labang so sai lapen ke thom bangela hen lo non ke bangji ingdeng 3 all party hills leader conference pen foundation day ki bi ponji lake weskar bianglong niltum dak pen pini pangdak pon kangtung lapen any others long bangke media tum yang sipini question do plonang te alang li tuman siar pu pon la la sipini ke tengsi lake niltum ke hang pon lake mini secretariat aputhak la sila mini secretariat aputhak ilitum pupon bom lo Karbianglong Autonomous Council lapen NC Hills lo non ke de mahasau lo tum ka chinia teng bangke alang litum arju bangka arju dun longji sitame notice ke doi ke stame ningje dun hai head lo oppose dun hai head lo karju dun vek long ye bangke kachinia tengke Dr. Numol Mumin ke dudun vek nangi pala HD minister Jogen Mohon ke dudun vek polake stame alang litum pahini ta labang so bangke oppose dun bangke litum theklong le lo lapen oppose dun de lo la ko oppose dun de report bangsi ilitum la autonomous state mini secretariat bulodang te state phan loga diga du geda chini lo state within state lo mini londa lakai bimuchot state ben bimuchot londa lakai mini secretariat londa lakai tum articles 244A state within state ke hang bom tum phan lomati lasi la bangke bang 3 MLA bang 4 MLA phanta ni tum da ke condemn pon lo Karbianglong ang kangpi lapen de mahasau ang kangpi penta tum condemn pon lo bang so lingin Meghalaya Chief Minister kaningji mukro ke Meghalaya pu ang dela bangso lam pisi nang itu dake nang antame disputed area posi pu bomlo matidi border demarcation bangke ilitum pu bomlo je 1951 na teng pensi demarcate nang hala surka demarcate tang pensi la so teng si do bom ning posi pu bomlo sita central government tumlo ke anta daito thedung ke who is a central government now NDA lo BJP tumlo matidi la tum se lang le tum nang claim nang boga la song bong pen state government ta totally failure lo ke dam tang apor hut antame la state government tum la state interstate border aputhak Mizoram long de tum theklong loga Mizoram pen Assam border ta kachi chok kache thengsi claim pon lo la pen halapu non dak Meghalaya border ta la son sil tum phanang claim pon thillo la si isolation ke one way mat kai ke mat la khasi karbi ri la Meghalaya border long nang pa chi chok asai mangsi claim pon rong sir mohe to bomla West Karbianglong sinola foundation day bang ke nang bipo pulo so abag kulo so constituency long si bipon
non mat ke jongpon lo litum West Karbi Anglong long ke 9 constituency do la sila song bong panitum appropriate constituency bang ke nitum finalize pon po bude central tum bang jongpon lo je West Karbi Anglong si binang po si pangdak pon lo la si LA committee ben ching wai pon tu po koda ka constituency si jongpon ji ma la bang nitum pangdak pon tu po lapen labang so ke hang elitum non ningkan thongkep hlikep ke lelo la song bong pen ilitum Karbi Anglong lapen de mahasa atum si mini secretary da bangke kilong dunang po lapen ilitum fansi government tum tanang ki pinang po sita piniar ni bangke ilitum thekpon long lo hala autonomous state mate articles 244A hang he pin hang chu hang ta un e hala tumke silchara bongolia tu mangala ke autonomous state ke hangia jakkong tawe constitution long ta sitame alang litum phansi non bangke mini secretariat a building apatangka cabinet long bangka chaparai sada ka sanction lo lasila bangke ilitum phere me khangjang lo ilitum ningkan thongkep hlikep ka chohang lapen 1969 hut pen tame ilitum han articles 244A ke constitution long tame nang ki bi pitang lo la song bong pen piniar ni ke long thu bangke ha silchar bongolia tum si bang mini secretary da jakong bangke ke dengpon la sinilitum APHLC pen bangke state government phan tame state cabinet decision tame aphan tame litum condemn lo la pen la bangso a decision ke en ke lake totally Karbi demasa hills tribe do antum phan negligence la pen ignorance support si la son sai pini haladak kiklang lo lasi laso puthak alang li hin pentame ningje ponji laso aphi alang li hin pentame ko ningje ponthuji de tim Karbi Anglong tu mukro long da non het jong kawi se damalang timong sahonang nili suru nang li tumhan pini media court tumhan nili mopen polang li ang thon nen sipadon po je silchora long labangso autonomous state mate mini secretariat a hem ki kim non Assam government pen cabinet long se paraya lo je 130 crore tangka sanction elo te labangso atangka ka sanction long labangso cabinet a me long Karbi Anglong pen ka chotoy don bang pli MLA tum konalo ame ke jang nakte Karbi Anglong lak pho sosia Karbi radatum inglong radatum alang tum han autonomous state alam paning je don ji phansi tum election han vote ke jok lo tapi lo bangso alam di pring ke pang samria bangke lake simang humemel lalang tum bangke la bangso alam autonomous state alam election apar hot kaningje chot mai meeting long kaningje chot bangke lake rada fan isi aputha ke nili alang litum han condemn lo niki nili tum APHLC pen bangke lapen jongsi ahok pet autonomous state ke hang hempek ke hang lote bang pli MLA tum non amat citizen hainang po jong si hempek ke hang ahok wet autonomous state ke hang ahok wet lotang te prabjin belang tum MLA ar pupen citizen hainang po jong si Karbi Anglong arat fan autonomous state afan chenghon duk ke hang ahok lote lang tum abang so ar pupen citizen hainang po jong si autonomous state alang tum ke hang ahok lote lasi isi alam bangke piniarni Karbi Anglong hamphang asong na dopik lo hemprek article 244 amendment Delhi ke dama tum ta dopik lo phong hele command orlo sahala hele ke aman ke or tum bipod lo bang solam ing samdon rigente konalo kadet kente pini Assam government atum silsora tum hala bang so autonomous state ki pialong Karbi Anglong social organization konalo kadet kente hala bang solam itum non charjunan kokpo kipuke ne pran tame chipide ji puan kaningje tum ta dolo hele ottan hele amuengom satsera tum ta dolo non konalo kadat kente pinie silsora tum hele ode pin chesong se pin atum autonomous state long lo kela solam puthake tum dudun joy pumante Karbi Anglong arat tum Karbi Anglong MP MLA tum dudun joy puma Karbi Anglong CM EM atum dudun joy pumante lamang solam bangke tum alang tum haletum condemn nang kokmo lapen isi alam bangke mukro long alam alang li pini lili ki putai bangke
Karbi Anglong ke do khasi atum ke illegal settler pusialang lipulo. Te ahok pet six dula teng pulo tang te dake Anglong aso adim. Khasi tumta Anglong aso. Garo tumta Anglong aso. Kuki tumta Anglong aso. Dimasa tumta Anglong aso. Lapen Tiwa tumta Anglong aso. Siam tumta Anglong aso. Sita hala Anglong aso kalepin atum illegal settler ke ahok pet pulo tang te Bihari Bengali Nepali atum hello. Setelah atum abhan bangke illegal settler puta siam tuliram rong hang galang lin puhai he eviction ai he toy hai he non bangke itum Anglong aso atum han bang sinang tum ke illegal settler po. Lasi labang so illegal settler lama put thake nang le prabjin pen rara long lam klar sipi hai nang po. Apen nang le lam klar sipi weng nang po. Jong si nang li ahok pet six dula lampen mathadam pulo tang te hala parnisi het social media long ke klang sar the phangcho long le chiri ke nang le prabjin pen rara long lam klar sipi hai nang po apen nang le lam klar sipi weng nang po jong si nang li ahok pet six dula lampen mathadam pulo tang te hala parnisi het social media long ke klang sar the phangcho long le chiring koi rai si alam bang hadak itum penangan ni ding ning kan thong kep ta social lang le labang so kachi song Karbi Anglong alida satum asong jatom MP MLA CM ie man thailo sita sar the phangcho phan piniani labang so long le chilong nang jibu Karbi Anglong autonomous council ke thik ding no pinian de mat thela te komat phalo ke claim pigente alang le labang so chiring koi rai sia long le ke chilong ye phan kes ke chidan ye phan si long le ka jor jor thunang bang ke chiri sirke balong le alang le che jor nang lo komat ke chok che polonte siam lo ma ke chok che alang le hala ke claim ke dam pitum lo ke chok che gente pini high court dong alang le case high debt judicial court long dalang le high debt circle office atum dalang le phan declaration pela ke nang li long le lo pu pidera pian ta pini council long ASEAN tuliram rong hang pinian te eviction hai he pulo tang te nang li jakong thipik putong si pupu mante la sinang li jakong the pu bangken li tum dak ba sinang sidilo la sinang claim modelo nang li CMR pupen chi o bomoy jong sinang li CMR pupen chi o lo putang te sa the phang cholong le ta chelong vek pupuni tum lat pinia bang so media long pening jet dak lo nang li jong li CMR hoi pen gisun ka chi o lo pulo tang te sa the phang cholong le ta la chiring koi rais ta chelong vek pu athe court pen order do erlo high court pen order do judicial court pen order kelong tanglo pelo circle office pen talang li tumhan long le somja elo henover elo tela henover de finally eviction hai he pulo tang de nangli komat phalo ke claim bigen te nangli jong si Karbi ang ningang thindo he aningang thindo pulo tang de nangli prabjin pela bang so eviction noi jong si eviction plan plate hek the pulo tang te nangli CMR pupen si ono labang so lam nang pachinil sar the phangcho det kalilang ako dutulang kare furapi kopili akole sadu galang li hem chiri krehini along le piniani talang li nona de chelong lelang council nga phong adam ke dam pen pinian ta kaselet chu an te komat phalo lang tum ga chi kinam pongan te komat phalo ga chi kinam po lapen alang li selang ki pudam Karbi Anglong along leke neleke NC sita pek thek the pusialang li along amai long kaningje entes along le kwan NC dopo nang li pulo nili NC sita pek thek the tela chiring koi rai si ke kwan NC dopo biari han ke pe kwan NC dopo labang tuliram long hang labang so rara thengno labang so lam klar sipi hai nang po NC sita lang li pek thek the puke lasi labang so alalam angke prabjin pen rarong nang lam klar sipi hai nang po lasi isi alam angke la fola foundation de lam APHLC ingdeng phi mate fourth foundation de bangke birota kimelo West Karbi Anglong arat phana bangke athema ke damtang ningkan bange covid do ko kapot si lada foundation de bi une derlo lasi non pining bangke la hai hoi keso pen dameli tum komu chotlo busi thek bonlong pen si mi sen pen dak West Karbi Anglong si la foundation de ki bi pan bangke central committee pen dame jong pon si ni tum dak claim pon lala